Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд проект «Я познаю Россию», зӕгъгӕ. Бацархайдтой дзы бирӕ адӕм. Уыдоны ӕмрӕнхъ Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Проекты сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы цымыдисагдӕр бынӕттыл ӕмӕ сарӕзтой сӕхи сӕрмагонд маршрут. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Хъайтыхъты Радмила ахуыр кӕны Алагиры фӕндзӕм скъолайы, у фарӕстӕм къласы ахуырдзау. Радмила ӕрӕджы йе мкъласонтимӕ ӕрцыд Уӕрӕсейӕ. Уыдон архайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон туристон экспедици «Я познаю Россию-йы». Ацы конкурсы фӕрцы чызджытӕ базыдтой бирӕ цымыдисаг культурон ӕмӕ туристон объекттӕ. Ӕмӕ ма уыйадыл афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы историон ӕмӕ бӕстӕзонӕн маршруттыл. Радмила нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уыдон ацы проектмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Маршрут куы арызтам, уӕд зылдыстӕм памятниктыл историйы, культурӕйы ӕмӕ архитектурӕйы. Стӕй къамтӕ ӕмӕ видеотӕ социальный сетьты выложить скодтам ӕмӕ картӕйыл скодтам маршрут, фӕндаг, ома кӕй фӕнды уыцы памятниктӕ фенын, цӕмӕй интернеты нӕ маршрут сӕ бон уа скачать скӕнын ӕмӕ уыцы маршрутыл зилын ӕмӕ фенын диссаджы культурон ӕмӕ историйы сооруженитӕ. Проект «Я познаю Россию» фӕзынд 2015 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Арӕзт цӕуы бӕлвырд фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цыппар къӕпхӕнӕй. Алы этапы дӕр ис сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Уым скъоладзаутӕ сӕхи фӕлварынц алыгъуызон конкурсты. Алагиры скъола ацы проектмӕ архайдта дыууӕ азы размӕ. Конкурсы хыгъдмӕ гӕсгӕ равзарӕн уыд цавӕрфӕнды тематикӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ равзӕрстой хӕстон намысы бынӕтты истори. Бацархайдтой, цӕмӕй нӕ республикӕйы маршрут иннӕтӕй цымыдисагдӕр уа, ууыл. Ӕхсӕзӕм ӕвдӕм кълӕсты байдыдтам нӕхи маршруттӕ аразын. Уыцы маршруттӕ байдыдтой фыццаджыдӕр нӕхи горӕты маршруттӕ, нӕхи Алагиры районы маршруттӕ. Нӕ хӕс фылдӕр кӕнын кӕй байдыдта, уый тыххӕй мах уже ӕртӕ районы нӕ республикӕйы байдтам маршруттӕ аразын. Кировский районы Ильхотовские ворота, Правобережный районы памятные места Героев Отечества, нӕхи горӕты мемориал славы ахӕм маршруттӕй байдыдтам. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Алагиры скъолайы ахуырдзаутӕ бацархайдтой, цӕмӕй сӕ ӕвзӕрст маршруттӕ дзуапп дӕттой проекты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Уыимӕ ацы конкурсы сӕйраг нысан у культурон объектыл афӕлгӕст. Уӕдӕ скъоладзауты сӕйрагдӕр нысан та у, цы бынӕтты уыдысты, уыдон социалон хызӕгты хештегтӕ «Я познаю Россию», хештег РДС, хештег «Поиск РФ-имӕ» рапарахат кӕнын. Алагиры фӕндзӕм скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзаутӕн тынг ӕхсызгон у, ацы конкурсы кӕй бацархайдтой, уый. Научить детей любить. Мах ахуыргӕнинӕгтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон скъоладзауты змӕлды фӕлгӕты архайынц, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонд кӕна, ууыл. Ахуыргӕнджытӕ ӕрвылаз семӕ кусынц, аразынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ проекттӕ. Ахуырдзаутӕ ацы проекты архайгӕйӕ фенынц алыхуызон цымыдисаг бынӕттӕ, базонгӕ вӕййынц бирӕ зынгонд адӕмимӕ. Уӕдӕ ма хорзӕхгонд ӕрцӕуынц кады гӕххӕттытӕй дӕр. Туристон проект «Я познаю Россию» стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Алы скъоладзауӕн дӕр дзы йӕ бон у бацархайын. Ацы проекты скъоладзаутӕ базондзысты бирӕ ногдзинӕдтӕ, цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ. Брытъиаты Феликс, Къутӕрты Аидӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.